מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת חגיגה, דף י"ג עמוד ב'. לאמיר נעמען די לעצטע פינף שורות דף י"ג עמוד א'. ממש ביים סוף פון די שורה. אמר רב יהודה זאגט רב יהודה, ברם, זאלסט אבער וויסן, זכור אותו האיש לטוב, וחנניה בן חזקיה שמו. זאלסטו וויסן, ס'איז דא איינעם דא צו פארדאנקען, ווער איז דאס דער חנניה בן חזקיה? ווייל אלמלא הוא ווען נישט פאר אים, נגנז ספר יחזקאל, זאלסטו וויסן, מען וואלט גונז געווען דאס ספר יחזקאל. דאס הייסט מען האט גענומען דעם גאנצן ספר יחזקאל, מיר ווייסן נישט פונקטליך וואו מען שטייט מיט דעם, איז דאס יא א ערנסטע ספר, איז דאס נישט קיין ערנסטע ספר, האלט מען דאס ביי כלל ישראל צו נישט, און באמת חכמים וואלטן עס גונז געווען, פארוואס? שהיו דבריו סותרין דברי תורה. ווייל וועסט אריינקוקן אין ספר יחזקאל, עסטו זען ער רעדט דארטן אויך פון קרבנות, און ער דערמאנט געוויסע קרבנות וואס מען דארף מקריב זיין אין חודש ניסן, ווען דו קוקסט אריין אין די תורה איז נישט דא אזא ציווי בכלל. זאגן חכמים קוק אהער, איך ווייס דא א הייליגע ספר ספר יחזקאל איז געווען א נביא, אבער דאך ער קומט דא זאכן זאגן, ער הייסט דיך צו טון זאכן וואס שטייען נישט אין תורה, און אויב אזוי לכאו' דארף מען גונז זיין דאס ספר. איז מה עשו? וואס האט ער דא געטון דער חנניה בן חזקיה? איז עלו לעליה והעלו לו ג' מאות גרבי שמן. ער איז ארויפגעגאנגען דארטן אויבן, האט זיך איינגעשפארט, און מען האט אים ארויפגעברענגט דארטן 300 פעסער פון אויל, וישב בעליה ודרשו, כדי צו זיין לעכטיג דארטן האט מען געברענגט איבער גענוג אויל, און אסאך מאל ווען די גמרא זאגט 300 מיינט סתם א גוזמא, אבער מען האט געברענגט אסאך אויל זאל זיין שיין און לעכטיג, און איז געזעסן דארטן בעליה ודרשו, און האט עס אדורכגעאקערט. און וואס מיינט ער צו זאגן, פארוואס איז דאס נישט קיין סתירה, און האט עס אלעס פארענטפערט. און נאכדעם וואס ער האט אלעס קען פארענטפערן, האבן חכמים פארשטאנען, אה, מען רעדט דא טאקע פון א הייליגע ספר, און חס ושלום צו זאגן אז דאס גייט אקעגן די תורה, און פאר דעם אוודאי דארף מען נישט גונז זיין דעם ספר. תנו רבנן, מעשה בתינוק אחד שהיה קורא בבית רבו בספר יחזקאל. די מעשה האט מען שוין פריער דערמאנט, אז ס'איז געווען א קינד ביי זיין רעבן, און זיי האבן גערעדט דארטן אין ספר יחזקאל, והיה מבין בחשמל, און איז אביסל צו טיף אריינגעגאנגען ווען מען רעדט פון חשמל, די הייליגע מלאכים, חשמל, און אויף דעם איז ער צו ווייט געגאנגען. ויצאה אש מחשמל איז ארויסגעקומען א אש פון חשמל ושרפתו און האט פארברענט דאס קינד. איז וביקשו לגנוז ספר יחזקאל, זענען געקומען חכמים און געזאגט איין מינוט, דער ספר מאכט דיר צרות, קוק דו האסט א קינד ס'איז אוועק פון דער וועלט, פארוואס ווייל זי האט געלערנט די חשמל, נו אויב אזוי דארף מען אכטונג געבן, לאמיר גונז זיין דאס ספר. אמר להם, קומט ווייטער דער חנניה בן חזקיה און ער זאגט אזוי, אם זה חכם, כולם חכמים הן, דא האסטו טאקע געהאט א מורא'דיגע קלוגע קינד, און דער קינד טאקע האט געלערנט מעשה מרכבה, און ער איז אביסל צו טיף געגאנגען, און טאקע דאס איז געווען זיין סוף. אבער צום זאגן יעצט יעדע קינד, א adult, איינער וואס איז ראוי דאס צו לערנען, און ער קען עס לערנען, איז א חכם, מבין מעצמו, קען ער דאך לערנען. דו רעדסט פון א קינד, א קינד וואס נישט זיין צייט יעצט צו לערנען, און נאכנישט אויף די מדריגה, און נאכנישט ראוי דאס צו לערנען, איז פארדעם דאס געשען צו אים. אבער עס טוט מיר נעמען רוב קינדער, קיינער קען דאס נישט טון וואס דאס קינד האט דא געקענט טון, און פארדעם זאלסטו וויסן מען דארף נישט וואס מורא האבן, און פארדעם דארף מען נישט גיין גונז זיין דאס ספר. פרעגט די גמרא מאי חשמל, דער נאמען חשמל פון וואו קומט דאס? אמר רב יהודה זאגט רב יהודה, חיות אש ממללות, דאס הייסט חש מל יא, איז חיות די ח', די אש איז די ש', ממללות אז די מ' ל', חשמל. וואס מיינט דאס? חיות אש, וואס זיי זענען פון אש ממללות, בשעת זיי רעדן קומט ארויס פייער פון זייער מויל. מתניתא תנא אביסל ענליך, אביסל אנדערשט אבער, עתים חשות, און עתים ממללות. ס'דא א צייט וואס זיי זענען שטיל, זיי שווייגן, און עתים ממללות, און דא א צייט וואס זיי רעדן. ווייטער האסטו די זעלבע זאך, די חשות איז חש, און שפעטער ממללות איז מ' ל', האסטו צוזאמגעלייגט חשמל. די גמרא איז מסביר, בשעה שהדיבור יוצא מפי הקדוש ברוך הוא, ווען דער אייבערשטער רעדט כביכול, איז חשות, אוודאי זענען זיי שטיל, ובשעה שאין הדיבור יוצא מפי הקדוש ברוך הוא, בשעת ווען דער אייבערשטער רעדט נישט, ממללות, זינגען זיי און זיי ברענגען ארויס די שירה און די גרויסקייט פונעם אייבערשטן. זאגט די גמרא אזוי, אין פסוק שטייט והחיות רצות ושוב כמראה הבזק, דאס איז א פסוק דארט אין יחזקאל, די גמרא גייט אביסל מסביר זיין וואס דאס מיינט צו זאגן, איז רש"י זאגט שוין וואס מיינט רצוא ושב, זאגט ער אזוי, מוציאין ראשיהן מתחת הרקיע הנטוי למעלה מראשיהן, מען האט דאך געזאגט העכער זיי איז דא עפעס א רקיע, איז זיי שטעקן ארויס זייער קאפ פון דארטן, אבער גלייך וחוזרות ומכניסות אותן ממורא השכינה במהירות, כריצה ושיבה של להב היוצא מפי הבזק. אזוי ווי א פייער וואס אמאל שפרינגט עס ארויס, ווי די גמרא גייט אביסל בעסער מסביר זיין, אמאל זעסטו א פייער שפרינגט ארויס און גייט צוריק אריין, די זעלבע זאך מאכן זיי אויך די חיות, זיי גייען ארויס דורך דעם רקיע וואס איז העכער זיי, אבער גלייך גייען זיי צוריק אריין דורך די מורא וואס זיי האבן פונעם אייבערשטן. מאי רצוא ושוב? אויף דעם זאגט די גמרא וואס מיינט דעם לשון, זאגט די גמרא אמר רב יהודה, כאור היוצא מפי הכבשן, אזוי ווי די אור וואס גייט ארויס פונעם כבשן. האסט א קאלעך אויוון, און מען לייגט אריין דארטן די שטיינער וואס מען וויל מאכן פון דעם סיד, איז מען ווארפט אריין די שטיקלעך פון שטיינער, איז וואס געשעט איז צווישן די שטיינער שפרינגט אזוי ארויס די פייער און ס'גייט גלייך צוריק אריין. וויל ער זאגן די זעלבע זאך איז אויך מיט די מלאכים. מאי כמר הבזק, אמר רבי יוסי בר חנינא, כאור היוצא מבין החרסים. ווי רש"י איז מסביר גיבט נאך א משל, כאילו איינער וואס וויל נעמען גאלד, און ער וויל עס גיין עפעס פארארבעטן ריינער מאכן דעם גאלד, לייגט מען פון אונטן די קוילן, העכער דעם לייגט מען עפעס אזא זאך פון חרס, אויף דעם לייגט מען ארויף די גאלד, מען דעקט עס צו נאכמער מיט א כלי פון חרס, יעצט די כלי האט אסאך לעכער, און למעשה ווען די פייער גייט ארויף, זעט מען דורך די לעכער קומט ארויס, ס'שפריצט ארויס אזוי די פייער, ס'שפריצט ארויס אביסל היץ פון דארט מיט קאלירן, און אויף דעם ווייטער זאלסטו וויסן, דאס איז די געדאנק דא וואס געשעט דא אינעם פסוק, ווי די פסוק באשרייבט עס, ווי די חיות, די הייליגע מלאכים פון די שכינה, פון די ציטערן וואס זיי ציטערן פון די שכינה, וואס זיי שפרינגען טאנצן אריין און ארויס. וארא והנה רוח סערה באה מן הצפון, און ווייטער יחזקאל זאגט אונז, וארא איך זעה דארטן והנה רוח סערה באה מן הצפון, איך זעה עפעס א מורא'דיגע רוח סערה, עס איז א שטארקע שטורמעדיגע ווינט קומט פון צפון, דאס איז בבל, ענן גדול ואש מתלקחת, א גרויסע ענן, א גרויסע וואלקן, ואש מתלקחת, אזא flashing פייער, ונוגה לו סביב, ומתוכה כעין החשמל מתוך האש. און אויף דעם איז ער מסביר וואס טוט זיך דא. דאס הייסט בעצם וואס ער זאגט דא איז, אז איך זעה די שכינה, צוזאמען מיט די גאנצע מרכבה, זיי קומען דארטן בא מן הצפון. ווי רש"י זאגט שוין, וואס מיינט צפון? זיי קומען פון בבל. און אויף דעם פרעגט די גמרא, מאי בעית התם? איז די שכינה געגאנגען צו בבל און די שכינה קומט יעצט צוריק, וואס האט די שכינה געזוכט דארטן אין בבל? אמר רב יהודה אמר רב זאגט רב יהודה אמר רב, שהלך לכבוש את כל העולם כולו תחת נבוכדנצר הרשע, דער אייבערשטער איז געגאנגען דארטן אהין צו צוזאמנעמען און אונטערטעניגען די גאנצע וועלט אונטער נבוכדנצר הרשע, וכל כך למה וועסטו פרעגן פארוואס, וועל איך דיר זאגן אזוי. שלא יאמרו אומות העולם, די מענטשן זאלן נישט זאגן, אה ביד אומה שפלה מסר הקדוש ברוך הוא את בניו, אז דער אייבערשטער האט געשיקט זיינע קינדער אין גלות, אה אונטער וועם האט ער זיי אריינגעלייגט, ווער האט זיי אונטערגעטעניגט, עפעס א שוואכע מדינה, עפעס א שוואכע פאלק. כדי דאס זאל נישט געשען, וואס האט דער אייבערשטער געטון איז, האט יעדער איינעם געלייגט אונטער נבוכדנצר, און יעצט קומט דער זעלבער נבוכדנצר און ער אויך באזיגט די אידן, קען איך פארשטיין, אה, אזא גרויסע זאך, דער נבוכדנצר, okay, איז דאס נישט קיין בושה פאר כלל ישראל. אבער אמר הקדוש ברוך הוא דער אייבערשטער געזאגט, מי גרם לי שאהיה שמש לעובדי פסילים, ווער האט מיר דא צוגעפירט אז איך דארף יעצט זיין דער שמש, כאילו איך דארף זיך דא נישט אונטערגעבן חס ושלום צו זאגן, אבער כאילו איך דארף זיך דא צוהעלפן צו איינעם וואס איז עובד כוכבים, דאס איז אלעס עוונותיהם של ישראל הן גרמו לי, דאס איז אלעס די עבירות פון כלל ישראל, וואס איך האב נישט קיין ברירה, און ליידער דורך זייערע עבירות דארף איך זיי שיקן אין גלות אריין, אבער איך וויל עס מאכן בדרך כבוד, מוז איך יעצט גיין און כאילו טון דא א זאך וואס נישט אזוי לכבודי, טאמער מען קען רעדן אזוי, און זאגן אז כאילו איך גיי יעצט אונטערטעניגן די גאנצע וועלט אונטער נבוכדנצר, און מיט דעם האב איך יעצט געהאלפן איינער וואס איז עובד פסילים. שטייט אין פסוק דארטן אויך, וארא החיות והנה אופן אחד בארץ, אצל החיות. און לכאו' דער פסוק אביסל אינטערעסאנט. מען זעט דא א אופן, א נאמען פון א מלאך, א סארט מלאך, אבער דארטן עס שטייט ער איז בארץ, אבער דאך אצל החיות, ווי מיר ווייסן דאך די חיות זענען אויבן אויפן זיבטן הימל, און אויב זיי מינוט, ער איז בארץ, ער איז אויפן, ווי שטייט ער? וואס טוט זיך מיט אים? ער קומט אן ביז די חיות? וואס טוט זיך דא? אמר רבי אלעזר, זאגט רבי אלעזר, מלאך אחד שהוא עומד בארץ, דא רעדט פון א מלאך וואס ער שטייט אויפן ערד, וראשו מגיע אצל החיות, און זיין קאפ קומט אים אן ביז צו די חיות, דאס הייסט אז ער איז אזוי הויעך. און במתניתא תנא, אין די ברייתא האבן מיר געלערנט, סלדלפון שמו, זיין נאמען איז סלדלפון, וגבוה מחבריו, ער איז העכער פון אלע פון זיינע חברים, ומהלך חמש מאות שנה, דאס הייסט זיין הויכקייט איז אזוי גרויס מהלך חמש מאות שנה, ועומד אחורי המרכבה, און כאילו קלאמפיש, אדער כביכול בעסער געזאגט, שטייט ער דארטן, פון אונטער די מרכבה, פון אונטער דעם בורא עולם, וקושר כתרים לקונו, און ער וועבט דארטן שיינע קרוינען פארן אייבערשטן. איז נאכאמאל לאמיר קלאר מאכן, אונז קען מען נישט פארשטיין וואס דאס מיינט, און פאר דעם קען מען נאר טייטשן די ווערטער וואס די גמרא זאגט אונז, אבער אוודאי און אוודאי קען מען דאך נישט אונז נעמען ריכטיג און זאגן דער אייבערשטער איז געקומען און דער אייבערשטער האט א ציור און ער דארף האבן א קרוין, און ווי די ראשונים און אנדערע זאגן שוין אויך, וואס מיינט די קרוין? די קרוין רעדט מען דא פון די קרוין וואס כלל ישראל מאכט פארן אייבערשטן, דאס איז די ברכות, דאס איז די קדושה, די אמין אי שמע רבה וואס א איד זאגט אויף די וועלט, און פאר דעם דער מלאך שטייט דא בארץ. און זאלסטו וויסן, יא ס'קומט אן ביז ווי, גאנץ אויבן מאכט ער דארטן א קרוין און ער געבט עס איבער פארן אייבערשטן. ווער טוט עס? דאס איז אונז כלל ישראל, אונז וואס שטייען מיר דא אויף דער וועלט, מיט אונזערע דאגות, מיט אונזערע וועלטליכע זאכן, מיט אונזערע נסיונות, מיט אונזערע אלע פראבלעמען, וואס מיר גייען ארויסזאגן פונעם מויל, זאגן רבונו של עולם דא האסטו א קרוין, דא האסטו נאך א קדושה, נאך א אמן יהא שמיה רבא, נאך א ברכי, קען מען נאר זען וואס א מענטש קען טון מיט אביסל רעדן, מיט אביסל דאווענען צום באשעפער. נאר די גמרא פרעגט יעצט איני, איז דאס טאקע אזוי? דאס הייסט דער מלאך שטייט דארטן פון אונטער די שכינה און ער מאכט א קרוין און געבט עס פארן אייבערשטן? והכתיב שטייט דאך אין פסוק ברוך כבוד ה' ממקומו, פשט איז אז דער געלויבט פונעם אייבערשטן איז ממקומו פון זיין פלאץ, מכלל דמקומו ליכא דידיע ליה, ס'נישט דא איינער וואס ווייסט פונקטליך ווי דער מקומו איז, אפילו דער מלאך ווייסט נישט, קען נישט צוקומען צום מקומו, זאגסט מיר דא ער וועבט דא א קרוין און געבט עס פארן אייבערשטן? אויף דעם זאגט ער ביסטו גערעכט, דאמר שמיה תגא, ער זאגט עפעס א שם אויפן קרוין, ואזל ויתיב ברישיה, און מיט דעם שם וואס ער זאגט, גייט עס אליינס און ס'וועט איבער און ס'גייט אליינס צום קודשא בריך הוא אליינס. אבער צו זאגן דער מלאך קען אנקומען דארטן, דאס אוודאי נישט. אמר רבא זאגט רבא, כל שראה יחזקאל זאלסטו וויסן, דו גייסט אדורך יחזקאל, און וועסט מורא'דיג נתפעל וואס ער האט דא געזען, ווי ער איז ממש ער דרייט זיך דארטן און ער פארציילט וואס ער האט געזען. אויף דעם זאלסטו וויסן, כל שראה יחזקאל, די אלע זאכן וואס יחזקאל האט דא געזען, דאס איז געווען ממש ביים סוף, ממש פארן סוף פונעם בית המקדש, דאס ממש פארן חורבן בית ראשון, זאלסטו וויסן, ראה ישעיה, ישעיה הנביא וואס ער האט געלעבט 200 יאר פארדעם, ער האט עס אויך שוין אלעס געזען. איי עסט אריינקוקן אין ספר ישעיה, קענסטו גיין צו פרק ו', עסטו זען דארטן פיר פסוקים וואס ער דערמאנט עפעס קורץ און אזוי, by the way זאגט ער עפעס, דא יחזקאל, ער שרייבט און באשרייבט און איז פונקטליך מסביר, דארט איז עפעס פיר פסוקים און ער גייט ווייטער. און וואס איז פשט? און אויף דעם זאגט גמרא אז למה יחזקאל דומה לבן כפר שראה את המלך. דער נביא יחזקאל איז מער צוגעגליכן צו א דארפסמאן, קומט אריין אין שטאט און אויף איינמאל באגעגנט ער זיך מיטן קעניג, און ער זעט דארטן royalty, ער זעט די גאנצע מצב ארום די מלוכה, ער ווערט מורא'דיג נתפעל. ולמה ישעי' דומה לבן כרך שראה את המלך. ער איז איינער וואס דרייט זיך אין שטאט, ער האט שוין געזען אסאך מאל דעם קעניג, ער זעט די גאנצע פאמפעריי א גאנצע צייט, ער האלט מיט, איז פאר אים, ער ווערט נישט אזוי שטארק נתפעל, דאס הייסט, ער שרייבט נישט, wow, עס איז עפעס א מורא'דיגע זאך וואס איז געשען, איך האב נאך קיינמאל נישט געהערט אזא זאך, איך האב נאך קיינמאל נישט געזען אזא זאך. ער זעט עס, ער לעבט מיט דעם, ער איז צוגעוואוינט דערצו. און פאר דעם, היות ישעיה איז געווען צוגעוואוינט דערצו, איז פאר אים האט ער נישט געווען, עס איז נישט געווען אזוי וויכטיג, ער האט נישט פארשטאנען אזוי, נישט פארשטאנען חס ושלום, צו זאגן אז ער האט נישט געהאלטן מען דארף עס אזוי באשרייבן, צו מאכן א גאנצע באך, א גאנצע מצב דערפון. מה שאין כן יחזקאל הנביא, וואס ער איז געווען צוגעגליכן צו דעם דארפסמאן, וואס ער קומט אריין די ערשטע מאל און זעט אזא זאך, ער ווערט משוגע און ער שרייבט אלעס אויף, גלייך, לאמיר פארציילן, לאמיר זאגן, כאילו עס איז געווען א מורא'דיגע חידוש, און פאר דעם זעסטו די חילוק צווישן ישעיה מיט יחזקאל הנביא. אמר ריש לקיש זאגט ריש לקיש, מאי דכתיב וואס שטייט אין פסוק אשירה לה' כי גאה כי גאה גאה כי גאה גאה, וואס מיינט עס? זאגט ער אזוי, שירה למי שמתגאה על הגאים, די שירה דא איז פאר דער וואס איז נאך גרעסער וואס דער וואס איז שוין גרויס אליינס, דאס הייסט אזוי, דאמר מר, מלך שבחיות, די קעניג פון די חיות איז די ארי', די לייב, מלך שבבהמות, דאס איז די שור, דאס איז די שור. מלך שבעופות, ווער איז דער מלך פון די פייגלעך? נשר, א אדלער. ואדם מתגאה עליהן, יעצט ווער איז נאך העכער פון זיי? דאס איז דער מענטש. דאס הייסט ווען דו נעמסט די אלע צוזאמען, האסטו באמת די אלע תכונות, דו האסט א mixture פון די גאנצע בריאה. אבער זאלסטו וויסן והקדוש ברוך הוא מתגאה על כולן, און אויף דעם די אייבערשטער איז נאך גרעסער פון דעם. פארוואס? ווייל והקדוש ברוך הוא ער איז נאך גרעסער פון אים, והקדוש ברוך הוא מתגאה על כולן ועל כל העולם כולו, און דאס שטייט דא טאקע אין פסוק אשירה לה', פארוואס? ווייל ער איז דאפעלט, סיי אויף די וואס האלטן זיך שוין גרויס, די וואס זענען שוין גרויס, און חוץ דעם איז ער נאך גרעסער פון דעם, און דאס שטייט דא אינעם פסוק. כתוב אחד אומר פרעגט די גמרא אזוי, אין איין פסוק שטייט, וואס ער באצייכנט דארט און באשרייבט אביסל דעם כסא הכבוד, זאגט ער זאלסט וויסן, ודמות פניהם פני אדם, כ'זעה דארטן עפעס א צורה, עפעס א דמות פון א פני אדם, ופני אריה, פון א לייב, דאס איז געווען על ימין לארבעתם, ופני שור מהשמאל לארבעתם, און ווייטער שטייט דארטן אויכעט דערמאנט דעם נשר. דאס הייסט דער פסוק דערמאנט דארטן פיר חיות, פיר צורות, וואס עס זעט דארטן אין די כסא הכבוד, דאס איז די אדם, די אריה, די שור מיטן נשר. וכתיב, למעשה דו גייסט קוקן שטייט נאך א פסוק דארטן, וארבעה פנים לאחד, פני האחד פני הכרוב, ער דערמאנט דעם כרוב, פני השני פני אדם, והשלישי פני אריה, והרביעי פני נשר. און פון דעם פרעגט די גמרא לכאורה וואס טוט זיך דא, ואילו שור לא קא חשיב, די שור דא שטייט ער נישט, פריער אינעם ערשטן פסוק האט מען דערמאנט א שור, יעצט קוקסטו איז א נייע זאך, ס'דא א כרוב אבער קיין שור איז נישט דא, פרעגט איין מינוט וואס טוט זיך דא, וואס איז געשען דא מיטן שור? איז אמר ריש לקיש, ריש לקיש מסביר, יחזקאל ביקש עליו רחמים, זאלסטו וויסן אז יחזקאל האט געבעטן רחמים אויפן שור, והפכו לכרוב, און דער אייבערשטער האט עס אויסגעדרייט צו א כרוב. דאס מיינט צו זאגן אזוי, נישט אז ער האט געבעטן רחמים אויפן שור, נאר וואס ער האט פארשטאנען די אלע צורות וואס זענען אויפן כסא הכבוד, דאס איז א מורא'דיגע מליץ יושר פאר כלל ישראל, דאס איז העלפט פאר כלל ישראל, און פאר דעם אמר לפניו האט ער געזאגט פארן אייבערשטן, רבונו של עולם, קטיגור יעשה סניגור? דער שור, ער דערמאנט דיך דאך פונעם עגל, זאל ער יעצט קומען גיין מליץ יושר זיין פאר כלל ישראל, דאס איז אן א זכות פאר כלל ישראל, אים דארף מען אוועק נעמען פון דארטן, איז געקומען דער אייבערשטער האט אים טאקע צוגעהערט, האט אוועק גענומען דעם שור און האט אריין געלייגט דעם כרוב דארטן, און פאר דעם קוקסטו אין די צווייטע פסוק, ווערט שוין טאקע מער נישט דערמאנט דעם כרוב, דעם שור, עס ווערט נאר דערמאנט די כרוב, אדם, אריה מיט א נשר. מען פרעגט די גמרא מאי כרוב, וואס מיינט דאס בכלל דעם כרוב? אמר רבי אבהו, זאגט רבי אבהו, כרביא, דאס מיינט א קינד, שכן בבבל קורין לינוקא רביא, ווייל אין בבל אז דו וועסט רופן א קינד, די נאמען פון א קינד הייסט רביא. אמר ליה רב פפא לאביי, פרעגט רב פפא צו אביי, איין מינוט, אויב זאגסטו מיר די כרוב, דאס מיינט איך זעה דארטן א צורה פון א קינד, אויב איז א, איין מינוט לאמיר דיר פרעגן אזוי, אלא מעתה דכתיב, פני האחד פני כרוב. האבן געזאגט איין זאך איין ציור וואס ער האט געזען דארטן איז פני כרוב, האבן געזאגט דאס איז א קינד יעצט, און פני השני איז פני אדם, א מענטשליכע פנים, והשלישי פני אריה, והרביעי פני נשר, די דריטע איז א פני אריה פון א לייב, והרביעי איז פון א אדלער. אבער איין מינוט, היינו פני כרוב, היינו פני אדם. לכאורה דא האסטו צוויי מאל די זעלבע צורה. דו האסט געזאגט די ערשטע צורה איז פון א כרוב, וואס מיינט א כרוב? א קינד. שפעטער האסט פני אדם איז דאך נאכאמאל א מענטש, איז דאס די זעלבע זאך. און פאר דעם פרעגט די גמרא, היינו פני כרוב, היינו פני אדם, וואס טוט זיך דא? און אויף דעם ענטפערט די גמרא ניין, אפי רברבי ואפי זוטרי. ס'איז טאקע דא דארטן צוויי פענעמער וואס ביידע זענען פון מענטשן, אבער ס'איז דא א קינד און ס'איז דא א adult, און פאר דעם זאלסטו וויסן דאס צוויי פארשידענע צורות, און פאר דעם זאלסטו וויסן קלאפט עס אלעס זייער גוט. פרעגט די גמרא נאך א סתירה, כתוב אחד אומר אין איין פסוק שטייט שש כנפיים שש כנפיים לאחד, דאס הייסט אז יעדער מלאך האט זעקס פליגלעך, וכתוב אחד אומר אין איין פסוק שטייט וארבעה פנים לאחת וארבעה כנפיים לאחת להם, און פון דעם פרעגט די גמרא איין מינוט, פיר פליגלעך אדער זעקס פליגלעך וואס טוט זיך דא? אויף דעם זאגט די גמרא לא קשיא, כאן בזמן שבית המקדש קיים, אין די צייט פון ישעיה, וואס דארט איז נאך געווען בית המקדש קיים, איז טאקע געווען דארטן זעקס פליגלעך, כאן בזמן שאין בית המקדש קיים, אבער דא די פסוק אין יחזקאל וואס דערמאנט נאר פיר פליגלעך, דאס איז בזמן שאין בית המקדש קיים, דאס הייסט הגם אונז האבן שוין פריער אויסגעשמועסט אז ער האט נאך געלעבט ממש ביים סוף פונעם בית ראשון, אבער דאך איז שוין געווען געענדיגט די גאנצע זאך, און פארדעם זאלסטו וויסן דער מלאך האט שוין מער נישט געהאט די זעקס פליגלעך, נאר עס האט נאר נאך געהאט פיר פליגלעך, כביכול שנתמעטו כנפי החיות, כביכול דארף מען צו זאגן כאילו אז מען האט אפגענומען דא צוויי פליגלעך פון די חיות. ווי די פסוק זאגט אונז שוין אויכעט אז באמת איז דא זעקס פליגלעך, און די פסוק דארטן איז ממשיך, צוויי זענען אויפן פנים צוצודעקן דעם פנים, צוויי צוצודעקן די פיס, און צוויי מיט דעם קען ער ארומפליען. און אויף דעם זאגט די גמרא איין מינוט, הי מינייהו אימעט, ער האט אראפגענומען צוויי פון זעקס, וועלכע האט ער אראפגענומען? אמר רב חננאל אמר רב, זאגט רב חננאל אמר רב, אותן שאומרות שירה בהן, מיט די פליגעלעך וואס מיט זיי זאגט ער שירה, דאס האט דער אייבערשטער אראפגענומען, דכתיב הכא וויבאלד ס'שטייט דא בשניים יעופף, דער פסוק ענדיגט און זאגט בשניים יתעופף מיט צוויי פליגלעך פליעט ער, אבער גלייך דער נעקסטער פסוק זאגט אונז וקרא זה אל זה ואמר, און פון דעם לייג איך דאס צוזאמען, זאלסטו וויסן, מיט דעם וואס איך האב יעצט געזאגט די צוויי פליגלעך, מיט דעם זאגט ער. וכתיב התם, ס'שטייט דארטן, התעיף עיניך בו ואיננו, קוק דיך ארום דארטן וועסטו זען אז ס'פעלט עפעס דארטן, און פון דעם זע איך דאס איז טאקע די צוויי פליגלעך וואס מיט וועם זאגט מען שירה, זאלסטו וויסן, וויבאלד ס'איז דא א חורבן, פעלט די צוויי פליגלעך. קומען רבנן און זיי זענען זיך חולק, ורבנן אמרי זיי זאגן ניין, אותן שמכסות בהן רגליהם, דו ווילסט וויסן וועלכע צוויי פליגלעך פעלן? נישט מיט די וואס מען זאגט שירה, די זענען דא. די וואס פעלט, דאס איז מיט די וואס זענען צוגעדעקט, וואס דעקן צו די פיס פון זיי. שנאמר אזוי ס'שטייט אין פסוק, ורגליהם רגל ישרה, זייערע פיס איז אזוי ווי א גלייכע, א straight פיס. זאגט ער, ואי לאו דערמיט. אויב נישט אז ס'פעלט די צוויי פליגלעך וואס נארמאל וואלטן צוגעדעקט די פיס, מנא הוה ידע, ווי זאל ער בכלל וויסן ווי די פיס זעט אויס? אלא מאי זאגן חכמים, היות די צוויי פיס און די צוויי פליגלעך איז די וואס פעלן, קומט אויס די פיס איז exposed, און אויב אזוי האט ער געזען די פיס קען ער זאגן ווי די פיס האט אויסגעזען. אויף דעם טענה'ט די גמרא ניין, דילמא דאיגלאי וחזי ליה, ווער זאגט דיך? קען זיין פאר א מינוט האבן זיי געעפנט די פליגלעך, האט יחזקאל הנביא געקענט זען וואס טוט זיך דארטן, האט ער געזאגט אה, ורגלא איז כרגל ישרה, אבער צו זאגן אז די פליגלעך פעלט וואס די ראיה? און מען זאגט נאך מער, אי לא תימא הכי, אויב וועסטו נישט אזוי טענה'ן, קוק אהער, אין פסוק שטייט דאך, ודמות פניהם פני אדם, די face, די פנים ווי עס האט אויסגעזען די מלאכים איז פני אדם. איז הכי נמי דערמיט? עס פעלט דאך נאר צוויי פליגלעך. ווי קען זיין יחזקאל האט געוואוסט ווי די פנים זעט אויס? אה, וועסטו אויך וועלן זאגן אז ס'פעלט פליגלעך, דאס הייסט ס'פעלט די פליגלעך פונעם פיס? ס'פעלט די פליגלעך פונעם פנים? אוודאי נישט. אלא מאי וועסטו זאגן אז וואס? אלא דאיגלאי. וחזי ליה. נאר וואס די מלאכים האבן געעפענט פאר מינוט די פליגלעך פונעם פנים, האט ער געקענט זען, איז הכי נמי דאיגלאי וחזי ליה, איז אזוי אויך ביי די פיס, זיי האבן עס פשוט געעפענט פאר א מינוט, האט ער געקענט זען. צו ברענגען א ראיה פון דא אז די פיס, די פליגלעך, דאס האבן געפעלט, לכאורה קענסט נישט ברענגען קיין ראיה אזוי פרעגן זיי צו חכמים. אויף דעם זאגן רבנן ניין הכי השתא, בשלמא אפיה, ביים פנים איז נארמאל, אורח ארעא לגלויי קמיה רביה, איז גאנץ נארמאל מ'זאל אנטפלעקן די פנים, ווען מ'קומט פארן אייבערשטן, איז עפענט מען די פנים, האט יחזקאל עס קענט זען, אלא כרעין אדער פיס, לאו אורח ארעא לגלויי קמיה רביה. פאר דעם טענה'ן רבנן, די פיס וואלט נישט געווען נארמאל זיי זאלן עפענען די פליגלעך, און ווי קען זיין יחזקאל האט עס יא געזען? אה, אלא מאי ס'האט געפעלט די פליגלעך, ס'איז גארנישט געווען וואס צו צוגעדעקט. און פאר דעם זאגן רבנן האלט אין מיר זאלסטו וויסן, ווען ס'פעלט צוויי פליגלעך, איז עס די פון די פיס וואס פעלט, און נישט די וואס מיט זיי זאגט די שירה, נישט אז דאס וואס פעלט. און מיט דא, לאמיר דא ענדיגן, מיט דעם האב איך יעצט קלאר פארשטאנען, פונקטליך און קלאר, מ'קען דאך נישט זאגן מ'האט קלאר פארשטאנען, מ'פארשטייט נישט, און נאכאמאל מ'דארף קלאר מאכן זיכער אז יעדער איינער ווייסט מ'פארשטייט נישט וואס מ'זאגט דא, און ווי מ'האט שוין הונדערט מאל געזאגט און לאמיר זאגן נאכאמאל, דאס איז אלעס נאר צו כאפן אביסל, צו פשוט טייטשן די גמרות, צו זאגן מ'פארשטייט די גמרות, אוודאי מיט דעם קען מען נישט זאגן מ'האט פארשטאנען די גמרות.